Wow, I'm sick of doubt. Live in the light of certain south cruel bindings. The servants have the power. Dog men and their mean women pulling poor blankets over our sailors. I'm sick of dour faces staring at me from the TV tower. I want roses in my garden bower, dig. Royal babies, rubies, must now replace aborted strangers in the mud. These mutants, blood meal for the plant that's plowed. They are waiting to take us into the severed garden. You know how pale and wanton thrillful comes death in a strange hour, unannounced, unplanned for, like a scaring, over-friendly guest you've brought to bed. Death makes angels of us all and gives us wings where we had shoulders smooth as raven's claws. No more money, no more fancy dress. This other kingdom seems by far the best, until its other jaw reveals incest and loose obedience to a vegetable law. I will not go. Prefer a feast of friends to a giant family. Mirando para allá. ¿Sí? ¿Y él quién es? ¿Cuál? Sí. ¿Quién es ese dinosaurio? ¿Quién es? Es un dinosaurio. ¿Me puedo acompañar al osito de la cara chistosa? Sí. Mira el ojo de la cara chistosa. Déjame verlo, ¿de qué tipo de oso? Porque hay varios tipos de oso, pero no hay solo uno. Es un oso, la cara chistosa. Este es un oso que tiene conjuntivitis, señor. Sí, ¿por? Con la cara chistosa. ¿Por eso? Porque tiene conjuntivitis. Sí, tiene la cara chistosa. ¿Tú sabes cuando te da conjuntivitis qué te pasa? Se le echan los ojos así y le tiene esa cara chistosa, mira. Enfoquemos al oso, por favor. Ahí lo tiene, con su cara chistosa el ojo, plenamente identificado. Señores, se le puede apreciar ahí, como en sus ojos tiene unas ojeras grandes porque no lo dejaban dormir. Como estuvimos de fiesta esta noche con la música, pobre oso, está con conjuntivitis. ¿Qué te paró, Di? Por eso tiene la cara chistosa, ¿viste? Por eso tiene la cara chistosa. Se resolvió el misterio. Sí, se resolvió el misterio. Anoche le pusimos música hasta las tantas de la noche, entonces el pobrecito, ¿qué iba a hacer? Bueno, no puedo dormir. ¡Hola, oso! ¿Cómo estás? Doug tiene la cara chistosa. ¡Tiene la cara chistosa! ¡Tiene un me causa risa! Que son niña y niño. Sí. Todos los animales son hombre y mujer. Los perros, los gatos, los conejos, las gallinas. En las gallinas hay hombre y mujeres. La gallina es la mujer y el gallo es el hombre. La vaca es la mujer, el toro es el hombre. La yegua es la mujer y el potro es el hombre, en los caballos. En todo hay dos sexos. ¿Tú tienes una hermanita? ¿Cómo se llama? Rocío. Rocío Catania. Tú eres hombre y ella es mujer. Y falta la señora Osa. Pero yo no la tengo. Pero después a lo mejor la vas a tener.
cuando tenga otro animal le va a aparecer. Claro, a lo mejor cuando tengas más animales. Mira, esta es la señora del toro. Esta es la vaquita, mira sus tetitas. Sus tetitas, mira. Este, cuando los terneritos están chiquititos, cuando la vaca pare, da a luz un hijo, los terneritos chiquititos le chupan sus tetitas así. Cuando estaba chiquitito, le chupaba las tetitas a la mamá para tomar leche, ¿no? ¿Y la Rocío ahora lo hace? Sí. Los terneritos cuando están chiquititos y recién nacen, hacen lo mismo así. Se le pegan ahí y toman lechecita ahí. Mueven su colita en son de felicidad porque están tomando leche. Es como lo que hace la Rocío hoy. Hola, amigo. Son del pelo cortito. Sí. Sí, son del pelo cortito. Y las leonas. Sí. El león macho es el rey de la selva. Sí. Estos dos son el rey de la selva. Ellos son el rey de la selva, el león. Sí. Mira, el tigre con el tigre también tiene un hijo. También tiene un hijo. Ellos también. Sí, si se junta con la tigra, con la señora tigre, con la mujer tigre.